bantuk tein Pathian bia hmunkhat te i zohṭi ṭhannak, i hrawmṭi ṭhannak, caanṭha caan sunglawi a kan serpiak ṭhantu kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh. Kan zungzal kha siasang pawl le keimah khual kan tlawn caah khan Bible study kan vun pehzulh khawh lonak kha a si i Pathian nih damnak a kan pek si si ahcun hi bantuk tein pehzulh khawh peng zong kha kanmah zong kan vun i zuam lai. I a hlei in ka hin nu le pa, u le nau, Khrihfabu nan cungah hin kan i lawm tuk ti hi atu le tu van chim ka van duh. Zeicah ti si ahcun khika hmun le hma Chicago kan va kalnak hmun le hma zongah Khrihfabu nih kan hleuhleumi vialte nanmah nih na kan liampiak i nan cungah hin kan i lawm tuk ti hi nan sinah hin van chim ka van duhmi cu a si. Khika hmun le hma kan va kal tik zongah kannih zong CCBC Calvary Chin Baptist Chan min tein kan va kal ve. Anmah zong nih lawm tein a kan don. Aw CCBC Khrihfabu ah maw Bible siangkaimi minung pahnih min neih hna tiah lunglawm tein a kan cohlan. A kan cawnpiak ning zong a ṭha tuk. Kanmah zong tampi hlawknak kan ngei. Zeizong vialte Khrihfabu nanmah thawng a si. Bantuk tein nan fale, nan naule Bible siangkaimi hna thazaang na kan peknak, na kan dawtnak kan hmuh tikah hin kan ca thazaang tuk nan si, nan cungah kan i lawm tuk ti kha atu le tu nan sinah van nawl ka van duhmi cu a si. Kha si ahcun Bible study si ko ca khan Bible ca kan ngeih si si ahcun hmunkhat tiah Efesa dal khatnak caang sarihnak in caang riatnak tiang kha hmunkhat te zohṭi ding in Bawi Khrih min kan sawm hna. Bible kan ngeih lo a si si ahcun ka zong hin keimah nih ka van kah lai. I phone kan ngeih si si ahcun kan phone te zong kan zoh hna usih. Hi Bible ca kan philh sual i vei kan van i ken lo si si ahcun hmailei zong khan philh lo tein Bible study kan ngeih ko lai caah khan van i ken hna usih law ti zong kha thazaang pe kan duh hna. Hi minute 15 bak caan ka ngei ka hin minute 15 caan kan i chim lai. Nangmah lei kha zeihmanh kha lungretheihnak kha hau lai lo. Kha si ahcun vei Bible ca kan van hmuh khawh si si ahcun Efesa dal khatnak caan sarihnak in caan riatnak tiang kha hmun kha ti zoh ti ding kan sawm hna. Kha kan van hmuh si si ahcun hmun khat te kan van leng hna la mu. Kha one, two, three. Khrih thihnak nih cun cu a kan luatter. Cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Pathian vel cu a va lianngan hringhran dah. Cu tluk tam in a kan pekmi vel cu a va lianngan hringhran dah. A bia kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawi Ceu, zaangfahnak tein van connect piak thluahmah. Van kal thluahmah ko. Kal thluahmah ko. Okay, kha next ka van ka tuah piak lo. Okay, kha si ahcun kan hnu zarh zarh lo la khan Siasang Bawi nih Efesa dal khatnak cang thumnak in cang ruknak tiang kha ṭha tein a van cover ko cang ca khan keimah nih zeihmanh van fianternak kha pakhat hmanh ka tuah ti lai lo. Asinain atu kan cawnmi kong he pehtlai in a van i pehtlaihnak a van i pehtomnak tu kha ṭha tein van fianter khawh kan i zuam lai. I Efesa dal khatnak caang thumnak in caang ruknak tiang ah hin zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun Jesuh Khrih ah piangtharmi vialte hna Pathian dawtnak a theimi vialte hna hi van le vawlei ser hlan in Pa Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih i pumkhat si dingin a kan thimmi kan sinak hi fiang tein hmuh khawh a si. Minung, Pathian he ai ṭhen cangmi minung, Pathian he zeitihmanh in ai rem kho ti lomi, Pathian he ai hua cangmi minung kha a Fapa Jesuh Khrih i pumkhat kan sinak ruangah cun Pa Pathian nih adoption fa ah a kan cer a kan canter ṭhan, fa ah a kan siter ṭhan, cohlan awk a tlak lomi misual nangmah le keimah kha Pathian fa bantukin a kan siternak hi Paul nih ṭha tein caang thumnak in caang ruknak tiang hin i a langhtermi cu a si. Cun Khrih zumtu nangmah le keimah hi Jesuh Khrih hi pehtlaihnak kan van ngeih bak ah hin vancung ah thluachuah vialte Pa Pathian nih a kan chiahpiaknak Jesuh Khrih i ai hrawmmi zeizong vialte a ngeitu chanbaunak pakhat hmanh a ngei lomi a rum tukmi kan sinak hi Paul nih ṭha tein a fiantermi cu a si. Atu vawlei na um lio ah hin na sifak ko hmanh law, atu vawlei na um lio ah hin hawi tluk in na ngei lo kho men, atu vawlei na um lio ah hawi tluk in na ngan a dam lo kho men. Mah kha a poimi a si hrimhrim lo. Ngandam kha Pathian thluachuah pakhat a si ve. ngei nain mah kha a poimi a si hrimhrim lo. Jesuh Khrih he kum khat kan si hnu ahcun zeizong vialte Jesuh nih a kan hrawmhmi kan si i zeizong vialte a ngeitu kan si i vancung ah a rung tukmi kan sinak hi Paul nih caang thumnak in caang ruknak tiang ah hin a van fiantermi cu a si. Hi cucu kanmah tuhnak, kanmah kan i hlawhnak, kanmah ṭhatnak ruangah pakhat hmanh si loin caang linak cu na van zoh si si ahcun cucu zeiruang dah Pathian nih a tuah ti si ahcun amah duhnak le te amah nih a ṭha tiah ti ningin a fapa Jesuh Khrih cung i pumkhat si ding kha van le vawlei sangan in amah nih a rak i timh cangmi kha a si. Kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. Ha, cang sarihnak cu kan van luh a si si ahcun zeidah van ti ti si ahcun a thisen thawng hin ti amah ah tlanh kan si cang ti a ti. Cang sarihnak a donghnak lei na van zoh si si ahcun cu thisen tlanhnak ruangah cun te kan sualnak kha ngaihthiam kan si cang ti a ti. E kha si ahcun what does the text say? Hi hika chungah hin zeidah kan hmuh ti kha van fianternak ka van tuah lai. I caan sarihnak chungah hin fiang tein kan hmuh khawhmi cu zumtu nangmah le keimah hi Jesuh Khrih thisen ṭanh kan sinak Mirang cun redemption tiah ti i redemption timi cu thil pakhat chungin va chuahmi thil pakhat chungin van chanchuahmi kan sinak hi Paul nih hin Efesa dal khatnak caang sarihnak chungah hin ṭha tein a langhtermi cu a si. Hika zawn ah no timi te khan van hmuh lai. I no timi zawn te ah hin ruahnak cheuh bantukin ruahnak cheuh kan duhmi hna cu zei a si ti si ahcun Bible ca na rel tikah redemption luatter a luatmi na si cang. Jesuh Khrih nih nangmah le keimah a kan luatter cang. Luat timi biafang na mu fate na thinlung, na ruahnak, na mitthlam ah hin a pakhatnak bik ah rak cuang seh ti ka duhmi cu zeidah si ti si cun pakhatnak nangmah le keimah hi thong ah a tlami kan rak sinak hi kan fian a hau. Jesuh Khrih ah pumkhat kan si hlan ahcun nangmah le keimah hi sualnak tangah thong a tlami, sualnak ah a tangmi, zeiphat bantukin ṭemchihmi sal ah a tangmi dirhmun kan sinak hi na thinlung na ruahnak ah luatter redemption timi na hmuh fate hi na mitthlam ah rak cuang seh ti hi thazaang pek kan duh. Next. Second, why is it important? Zeruang dah mi a biapi tuk, a biapi tuknak a ruang um. Hi zeruang dah Paul nih hin caang sarihnak chungah Khrih nih nannih cu an luatter cang hna ti a ti tikah hin Paul nih zeidah a chim duhnak a si ti si ahcun cu sualnak i a tangmi zeiphat bantukin cu sualnak chung i ṭemchihmi sualnak thong ah a tlami nangmah le keimah hi cu sualnak thong kan tlaknak chung cun Jesuh nih a kan luatternak hmanthlak hi Paul nih hin caang sarihnak chungah hin langhter a duhmi cu a si. Johan darius 40 ni chung kan zoh si si cun nannih cu ti khuachia fa kha nan rak si ti tuah nan duhmi cu nan pa duhnak kha si amah cu a ram tuk tein lainawng a rak si biatak ka zeitik hmanh a ṭap bal lo zeicahtiah a chungah biatak zeihmanh um lo li a chim tikah a tuah tawn zungzal mi kha tuah ko zeicahtiah anih cu lihchim vialte lak i lihchim an pa kha a si ti hika zawn ka van lak duhmi cu nannih cu ti nan pa khuachia fa kha nan rak si te Rom dal ruk cang lei sarihnak cu Paul nih van ti ṭhanmi cu nannih cu ti sualnak sal ah thongtla bantukin a tangmi sualnak ah ṭemchihmi bantuk nan rak si ti i conclusion ka khan biahram ka van bunh lai a tlangpi bantukin biahram ka van bunh ka van bunh lai i Paul nih hin caang sarihnak chung hngalhter cawnpiak a kan duh cu a si ti si ahcun nangmah le keimah hi a hlan ahcun Jesuh Khrih ah pehtlaihnak kan ngeih hlan Jesuh Khrih ah zumhnak kan van kan ngeih hlan a si kan ngeih hlan ahcun thong ah a tlami kan rak si i khuachia fa kha kan rak si taktak sualnak sal ah a taumi kha kan rak si taktak Sihmanhsehlaw cu dirhmun kan sinak chung cun Jesuh Khrih ah pumkhat kan sinak, Jesuh Khrih ah pehtlaih kan van sinak, mi piangthar na van si bak ah hin Khrih nih cu sualnak sal na tannak chung cun Khrih nih a kan luatter cang i ti kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh. Piangthar nangmah le keimah hi Jesuh na van zumh bak ah hin cu sualnak chung cun a luatmi na si. Thong na tlaknak chung cun a luatmi na si. Minute pasarih ka ngei. Next. Next. Okay. Kha redemption luater timi biafang he amah original Greek biafang kan zoh si si ahcun apolutrosis ti a si. Mah hi apolutrosis luater redemption timi biafang nih hin a sawh duhmi le a hlam duhmi cu zei a si ti si ahcun thil pakhat sal ah a tangmi pakhat va cawk siloah sal ah a tangmi pakhat va chanchuahnak hmanthlak hi apolutrosis redemption luater timi biafang nih hin a hlammi le a sawh duhmi cu a si. I mah hi biafang hi Paul nih a cakuat tampi ah a hmanmi biafang a si. Ni kan fian khawh nakhnga ding caah Kolos tel khatnak caang 14nak chung kan zoh si si ahcun Paul nih apolutrosis redemption luater timi biafang hi a hman ṭhannak kha kan hmu lai i Kolosi dal khatnak caang 14nak chungah Paul nih a van timi cu a fapa Khrih thawng cun ti luatter redemption luatter luatnak kan hmu i kan sualnak cu ngaihthiam kan si tiah a ti. I Paul nih hin zumtu nangmah le keimah hi Jesuh nih a kan luatter cang tiah a ti tikah hin keimah ka ruahnak ah a thinlung a ruahnak a mitthlam ah hin mi zei hna dah an cuang lai tiah ka ruah ti si ahcun Israel mi hna hi an cuang lai dah ti ka ruah. Next. An cuang lai dah ti ka ruah. I zeiruang dah Israel mi hna hi an cuan lai ti si ahcun Israel mi hna cu Khrihfabu hmanthlak an rak si. Next, next. Next. Van kir dah, voi khat te. Okay, kha Israel mi hna cu Khrihfabu hmanthlak an rak si. I Exodus dal ruk caang ruknak chung kan zoh si si ahcun Israel mi hna cu Egypt mi hna ram ah zephat bantukin sal ah a tangmi miphun an rak si. Sinain cu sal an tannak chung cun Pathian nih a chanhchuah hna, Pathian nih a luatter hna bantukin Paul nih zumtu nangmah le keimah zong hi Jesuh Khrih ah pehtlaihnak Jesuh he pumkhat kan si hnu ahcun Jesuh he pumkhat kan si hnu ahcun nangmah le keimah zong hi cu kan ralpa Satan kuttang chungah cun luatter kan sinak hmanthlak hi Paul nih hin langhter a duhmi cu a si. I Efesa Khrihfabu hi Jesuh Khrih a zumhnak an ngeih hlan ah hin sualnak sal ah a tangmi an rak si. Sualnak nih an nunnak ah pennak a rak ngeihmi hna, a ukmi hna, sal bantukin a tlaihmi hna, thihnak tangah khua a sami an rak si. Sinain Paul nih caang sarihnak chung a van langhtermi cu cu sualnak sal nan tannak chung cun ti Jesuh Khrih na van zumh bak ah hin Khrih a thihnak thawng cun ti cu sualnak sal na tannak chung cun Khrih nih cun a kan luatter cang e. Next. Caang sarihnak, i cu bantuk Khrih nih a kan tuahpiaknak ruangah cun caang riatnak chungah Paul nih a van pehmi cu zei a si ti si ahcun aw Pathian vel cu a va lianngan hringhran tiah dah tiah voi hnih le voi thum caang sarihnak in caang riatnak chungah Pathian vel the grace of God timi hi voi hnih le voi thum Paul nih hin a langhternak a chimnak a vel a si. Hi pathum ka ngei. Hika hin application ka van ti. Application timi cu zeitindah hi caang sarihnak in caang riatnak chung Paul nih a kan cawnpiakmi chung Pathian nih bia a kan ruahmi chungah hin zeitindah kan nunnak ah kan i nunpi lai. Hi pakhatnak ah nangmah le keimah zong hi Jesuh Khrih kan zumh hlan, Jesuh Khrih ah kan nun kan i ṭhumh hlan, mi piangthar kan si hlan ahcun a hlan ahcun Satan pa sal tangah khua a rak sami, Satan pa nih rak ukmi, khuachifa rak simi, Satan pa nih zeiphat bantukin tlaihchihmi dirhmun kan sinak kha kan fian a hau. Sihmanhsehlaw Jesuh ah na van zumh bak, Jesuh ah na nun na van i ṭhum, Jesuh na thinlung, na ruahnak, na zeizong vialte na van i ṭhumh bak ah hin cu sual na taannak chung cun Jesuh nih hin an luatter cang ti hi Paul nih hin a kan cawnpiakmi cu a si. Phundang kan chim si si ahcun nangmah hi mi piangthar na van si bak Jesuh ah nun na van i ṭhumh hnu bak ah hin nangmah hi sualnak nih an uk ti lo. Phundang in hell chungah nangmah le keimah hi a luat cangmi kan si cang. Kan umnak vawlei hi Satan pa Satan pa pennak ah khua a sami kan si nain kan thlarau cu Pathian chungah ṭha tein Pathian hin a kan kilven piak kan si ti hi Paul nih hin Efesa dal khatnak caang sarihnak in caang kuanak chungah hin hngalhter le fianter a kan duhmi cu a si. Caan tawi te a bia kan theihmi cungah Pathian nih thluachuahnak in kan pek ko seh.